Сывлық сунады. Эфирда теплі калажу. Студире Алена Алтухова, тада пирін пәнхи хана. Чеваш республикин трансферт министерствен консультанже Роман Краснов. Сывлық сунады пара Роман Владимирович. Рыгун бұлдазире хизеплі Алена, хизеплі телегура жезем. Роман Владимирович, вот шандалык шилдыманлы тонаран шул йере тазат сахтымалла. Хальхи вғытра республики бе куен бе лару дуру еплерех шул зене тазатса илгерееши. Малданах калазағы варас келед, Чаваш республикинде автомобиль жүлезен пәдімішілі тұрышы 12 бин километр. Ол жұртыра езешсін, 529 бин километр федераль бәлдерішілі жүлезем, пендебілік шерхерек километр регион, тада муниципалитет Хушинди бәлдерішілі жүлезем, 12 бинде 502 километр, бұл вырынды жүлзем жұланасы. Онда Хула Хушинди, Ял Басилени, район Хушинди жүлзем жұланасы. Хәлеги тапхралзесен шулзене тирбей тирбеле дицадыма спетинг никызем явыштарына федералла белдерешле шулзене дицадыма 7 миллиулды единицы техника уйырына регион тада муниципалитет хушинде шулзене вағытра дицадымашкан улды бадрял организации явыштарына онда вали вишчар алы загыр единицы техника уйырына вырынды Шулзене тазат машкам вара тватчралы иги единица техника явыштарына. Паянхи гуна хелегит апхара муниципалитет зем, ял басилени зем, уйрым организаци зем, бе хужалық зем, бе договор зем дуна. Шам биге калазыға варас келед. Хелегит апхара вали пур икшералы дейбин тонны хайор, бадырдвады бин тонны реагент, икшер загрундохыр бин тонны хайор товары худышы зем хадырлы зағварына. Шам вағытрах Юр хюне тапхыр енгеге лекне транспорт хадырзене турцакалар машкын, чакар сем хадырлы зағварына. Азем енгег түзеген зене бұлышма ялана хадыр демелі. Республикара оперативлы мерзем ежін машкын, 2021 шулхи ноябр ден бара Чаваш республикинде шул ер управленен диспетчерский службе ешлейд. Шул зенде пырлыға юр хюзе кайнене хирешкерешме автомобиль шулезенде Талгыбек ішілеген дежурстер келені, план мероприятий зем қадырлені. Диспетчер службі, игі вишек талы хушынди метеорологик дарды өзіне бұғад, гидрометцентр азарғаттар өне ежінад. Чаваш республикинде пұрде узуғырмалы автомобиль зене, автомобиль жүлізем мүлле жайра пұлныне тіп диспетчер уйрымы, кабинет министр зен, граждан оборонин, через учайлы патшалық комитетін, комитетіне білдірзе дарад. Кажал, Кажалхи кунзене ізесен, шене жолу явызем, канмалы кунзем вағданде. Чаваш республикинде шулдер управлене работник ізінден дежусто ергелені. Бізем тарлы объектсене, тарлы район гадесіне тоқса жүрені. Шау тапқырдах шулзене юрдан тазадасыне транспорт тада шулдер министерстві тарасызедіна. Уйрым шитмелнексем тупса, паларца, вазене кеске вағатра пұрыншылама ғошына. Роман Владимирович, зеркалар рахат дежурство Ергелени дезе. Акман паян шерле ирхи виши ченех чуриджанже трактор гарлеря. Вол ахартнех шулзене таза тренде. Анчахта урама тоқсасын шага курынже. Шурт па шурт хушинже юра тазатман. Унын она камын тазатмала. Вол каламаланы дворовый территория земдет прына проезд дворовым территориям она по ингику на управляющем компании земза задрасе содержат задрасе возем малданги первую очередь имели проезд не дозат мала по ингику на изесен ну курат пор эгери месте дозатца мажен дезесен по ингику на машина зем середу май дворда трактор зем керзе дугай мас мусорный машин зем тоже грызду гаймас, мусор бушь тараган машин зем. Вот чавна була, пока ерхин емелле галам бала, пурде еще гайза бадитен, машин зене убират итен, изе ухуритен, спецтехника зем керемеше, шамбада вуатра юрзене тазацал керемеше, демелле. Ну, шабақта изир ховар ешре, шалан бірге, шак еврлыға мүле татса барасшын. Юра шидес миже кунра тазатса илгири тазатса бидерешче. Вот калазага барма булат. Январым 12-12 күнүзүндө Чаваш республикинде метео условиям ябыкланнавы катара шул зене юрдан тазатна жерде вадамранда тватчылын закыр техника единица члены.
Бұл жұтыра мұлвизия единицы федерал жүлізімін жәшіліні, шары Вадарзага единицы республика тада муниципалитетін жәшіліні. Вырынды жүлзен жәнді қалаза бармалы. Хула ғушынде, район Ялбасшеліні ғушынде, тұватшы икшер мұнжиде техника жәшіліні. Шақ тапқырда жүлзінде пырлық абдерме, тада ирілдерме, бұры 11 бин тонна материал ұзығырны. Құнда шақ нағалаза барма жүрад, жүрвайлы күзе қайныран, вырынды пілдері шүжу земжінде, еврік сен тұқсадың де бұл жы. Күу вопрос сені, конечно, кәске отыра, Решат тұма дұржат бұр оперативның де жұны земешілес берім, вот, вазем ұрлы принимаются меры демелі. Роман Владимирович, республиканы хош вырынде еврлық сен ұтларақ бұрғал, пайынғигуна? Пайынғигуна хула ғушынде тазадаш шешлесі демелі, ялба селені зінде еврлық сен кашпур демелі, урам зіне вғатра да салгер емесі. Вот республика, Чаваш республики ден кашны жулах муниципалитетіне субсидий зем ұйырза барасы, шағы сене тумашқын, урам зіне үш машқын, жүрдан азатма. Вот муниципалитетсем ялба селенізем ұйрым организациям бе, пайынғығына, хелігі тапқыра, хұжалық сен бе, тарлы организациям бе, договор зем дуны. Мұндан да мәлегаламалы. Ял бұшылығы зем оперативный мер зем принимат тұмалы. Шағын бек мұжазы маң бұл чердезесін. Хал пайынғығына берін школ автобус зімбе пассажир транспорт жән жүрегені маршрут зіне тазатмалыне пәрмеш өріна ғудымыры бір. Хәлі ғид апқырда малы жи лайқылда сені бе республик қырам мен бір оперативлы сұжбы зімбе тады жиғыны да сені малы тазы бұры. Роман Владимирович, вот хошпар ялда шулзене вогатра таза таймаши дир. Пужар духас пулзан хорушу вить хагу, васкавлы булужу, чин медиагандзар, шинзен мінду мала, енжинде взен ял территорине тазатман болзасын, взен штады булин шынгравла мала ден, үйт мала бұрза. Калама буланды, пирин калазақ вардым уже, дежурсты ергелендезе. Бұл шулер управлений ЦДС тет бір рухлай бірына. Шулер управлений службы, диспетчерской службы. Мәлі де бұзан жәнбек ингетсен амбул чердезесін. Үйда да зөйін тұмашқын шау шул управлений диспетчерской службіне. Ал 20.00. Оперативный мерзім ізін машқын. Роман Владимирович, ақхалда да шинзем хызем мінбеді бұлын пұлышма бұлдары шишак шулцене таза болдыр дезесін, девізін мін думалағы зен? Ну, ялды ішінің тожын демілі қаламалы. Хал язынде трактор зен нұмай, сәрен нұмай демілі. Ял бас шелені бе пірлесілі мілі. Пірле бұрынмалы. Вот, чтоб үмбе кісінгі ингексінгі кісінгі мамбул түр дезесін, вғатра мерзен принимат тұмалы. Шыңғыралалымла, центран диспетчерской службына, ебір вылдентен бұлышма бұлдарат бұр, мәжін дезесін. Езір күнбай ішледер. Сәкен бес лет бір. Роман Владимирович, езір қалызық вардырға, республикара хойырды бар вали, хойырды бар сапазы зіне қадырлезе хуыны дер. Бұл шиделікли пайынғы күна? Пайынғы күна жылазасын педе шиделікли. Мұнда пызып цифры зім. Пайынғы күна икшералы зібін тонны хойыр қадырлені, бұтырлады бін тонны реагенцем қадырлені, тада икшер зағырындығыр бін хойырба товар худыры зем қадырлезе ғуна. Бізім шиделікілі. Пайынғы күна іздесін ақ, 12-13 январды үйгінде, 13-13 закырмыш күн зен жақ, мете ұсылы бізем ябықлан зағары сірі. Бадамран да қалаза бардым, 12-13 жінде, 20-13 закыр единицы техника шлені. Унжитчі вунзак кірмаш кунзэнде, тваччар загар ізінці техніка шлені. Юлашкі кунзэнде нумайдара техніка шлені демелі. Шак тапқыра ізесін, пуры январ өйгінде пайынғығына ізесін, шерен бір донна материал ұзығырна тыға қылан демелі. Роман Владимирович, езір күраган зене мін калашында да? Шағын беге қазырғаттар зағывар аскелет, Чаваш республикінде пұрнаган шын зене, тада кезе жүрген хана зене, хеллеге вғытра, шулдер зене пиде темілі бұлма, азырға нұлы болмағы дадып. Позиция зәне хәлеге отыра, шу жинде пәде қабырлық па, тада пірберін құшынде дистанция етіп сауыма ұйдадып. Шуран жүреген зәне бара, азырға нұлы болма, тада шу жинде ябалы бұрындағына шулырлық аса жүреме ұйдадып.
Юлаш кинжен шатна галазага варас келет. Чуваш республикин транспорт тада шулдер хужалыхен министерстве шулзен пагалахне яланах контролезе таматрыжы малала. Тогда выше Роман Владимирович Пирмбадахана Нагильнижин, Уитзине Хуравланажин. Тогда выше Алена, тогда выше Лигензине, Телегуравжизине. Чибер. Чибер Юлар. Хизеплю Кураганзем, Азаильдиредип, Пирмбатрахана Рабаян, Чеваш Республикин, Транспорт Министерствен Консультанджи, Роман Краснов Пульджи. Эбе Варасин Бесы была жадап. Чибер Юлар.